Á heilsugæslunni víðfeðm þjónusta og meðal annars er heilsueflandi móttaka sem ég er teymistjóri fyrir og þar undir er sykursýkismóttaka þar sem við erum með, hún hefur verið starfandi síðan árið 2001 og þar erum við með 1200 manns í eftirliti, bæði með sykursýki típu 1 og típu 2, margir með insúlíndælur sem við erum að setja upp og einnig margir með sykurnema bara, þeir sem eru á insúlínmeðferð. Það sem er nýtt í okkar þjónustu er augnbotnamyndataka sem við erum í samstarfi við Retina Risk og þeir gráða myndirnar fyrir okkur og þetta var eiginlega svona það sem upp á vantaði upp á heildræna þjónustu því að við erum að fylgjast með tilkomu fylgikvilla sem við gerum og okkur vantaði eiginlega þetta var svona laus endi þar sem við vorum að biðja fólk að fara til augnlæknis og sumir gerðu og aðrir ekki eins og gengur. Þannig að, og svo erum við með móttöku fyrir einstaklinga sem lifa með offitu og þar erum við að sinna bæði er að koma mikið að nýju fólki inn sem bara hefja meðferð og svo eru aðrir sem eru búnir að vera jafnvel búnir að fara í efnaskipta aðgerðir og fleira og það er fólk sem þarf að koma inn í eftirfylgd líka af því að þetta eru allt langvinnir sjúkdómar sem þarf að fylgja eftir alla ævi í rauninni og síðan erum við með þjónustu fyrir eldra fólk sem er það sem við erum svona bara að skoða, taka stöðun á heilsufari, lyfjameðferðum, þörf fyrir meiri þjónustu, bæði félags- og hjúkrunarþjónustu og sækja hjálpartæki heim og alls konar. Það sem er á döfinni hjá okkur núna er að fara af stað með móttöku fyrir börn sem að lifa með offitu og lýðheilsuvísar hafa sýnt að þörfin er mjög mikil og við erum á fullu í þeirri vinnu. Það sem hefur kannski helst verið bara að vanta starfsfólk til að vinna það og svo hefur við áhuga fyrir að fara af stað líka fyrir sjúklinga með lungna- og hjartasjúkdóma. Þannig að þetta er svona það sem heilsueflandi móttaka er og aftur þetta eru langvinnir sjúkdómar þannig að meðferðin er hugsuð til lengri tíma. En offita og offita barna kannski, þetta er vaxandi vandamál í nútíma samfélagi? Þetta er vaxandi vandamál allan heim og í nútíma samfélagi. Þessi lýðheilsuvísar aftur hafa verið að sýna við stöndum sérlega illa þarna eða hvað maður að segja, sjúkdómurinn er algengari hér en annar staðar og mikil þörf á að grípa þar inn í og við höfum verið í samtali við heilsuskólann á Landspítalanum og þau eru boðin og búin að aðstoða okkur á allan hátt varðandi þetta. Þannig að það verður bara, áskorun sem við ætlum að fara í. Og þetta verkefni búið að vera lengi í gangi? Já, við erum búin að eiginlega vera að undirbúa okkur svolítið þannig að við höfum margar fagstéttir innan stofnunarinnar hafa komið þarna að borði og til að skoða hvernig staðan hjá okkur, hvað getum við gert og það er eins og mæðraverndin og ungbarnaverndin, skólahjúkrun, sálfræðingar, barnalæknir og hjúkrunarfræðingar sem hafa komið að þeirri undirbúningsvinnu og næringarfræðingur. Þannig að við erum búin að vera að leggja grunn að og að við af okkur upplýsingum og bara hvað getum við gert þverfaglega og í teymi í heilsueflandi móttöku eru læknar, hjúkrunarfræðingar, næringarfræðingur, sálfræðingur og sjúkraliði. Þannig að við störfum þverfaglega og það verður áfram í öllu því sem við allri okkar vinnu.